Witam was, pierunie, hopy, działchy, gromy dzisiaj nie w Battlefielda, gromy w Call of Duty, pieruna na trybie hardcore, a co się wydymy? Chciałem wam pokazać symulator dupienia na Zandgrubie, ale pieruna nie ma jeszcze takiego, a to jest trochę niesprawiedliwe, ja myślę. Bo pierunie zważywszy na to, że mamy symulator cuga, to pieruna dlaczego nie symulator Zandgrube, jo? No, ale musimy zostać przy tym. To nie będzie pioruna długie, ale ja niestety ostatnio nie mam czasu. Dupia pieruna w tej szkole, jakbych dupił na grubie, zadupił jak w jakimś gypelu, no ale... co ja mogę? Bardzo się cieszę pieruna, że ten ostatni film z Battlefielda zdobył sobie taką wielka sympatia, mnie to naprawdę bardzo cieszy. Od razu dementuję, że nie jest Szwab. Że nie jest też Cesarok, pieruna. Nie żyjemy już w roku 1700, chciałem przypomnieć. No pieruna, póki co mamy ino upfale, no ale prawda, co może być innego jak nie upfale jak Jagrom? No to już chyba wiecie. Już bym ten film z Battlefielda powinien starczyć. Mam nadzieję, że to będzie niedługo, ale przynajmniej tura treściwie. Święta się zbliżają, widzów pieruna nam zadupią w takim tempie, że aż się dziwię, szczerze mówiąc. Ja pierunie, oki to jest gryfna giwera, ja wam go dam, już jak się na nie zamontował ten taki hingel, nie? I to pieruna dupi aż miło, no aż mnie ktoś nie zajebie, no ale to... To jest fajne. O, nie ciepię tak tym pieruna. O, coś tu jakiś taki... cuk chyba będzie jechał. A ja go dołech. Pieruna, aż się telepo wszystko. Uuu! A pieruna, to nie był dobry pomysł. Trzeba tu zapamiętać. Żech butlował za bardzo chyba, no ale tu się też nie ma co skradać, więc... Pieruna można butlować. Pieruna, potraficie sobie wyobrazić, jakby tu się tym taką tą lunetą młodej snajperki blendowało jak w Battlefieldzie? Pieruna, to by się grać nie dało. Chociaż tam to szpilanie jest takie fest inne, nie? Też bardziej takie taktyczne się. Bardziej skradasz, nie butlujesz, nie no, a tu to lecisz na pysk. Nawet nie ma co basem ciorać po glebie za bardzo, bo... chociaż możemy spróbować. O pierunie można się tak ciepnąć, fajnie legnąć. Nie pieruna, to jest einfachowe. No nie ma sensu, najmniejszego. A kiedy wybije już 1000 widzów, to pieruna godą wam już, jak grzech tu jest Mikołaj W. Godą wam, że materiał zrobię taki, że wam te portki spadną aż do samej życi. Znaczy ze samej życi. Pieruna, coś mi chodzi po głowie, ale jeszcze wam nie będę godą co to jest. Poczekajcie. Wszystko we swoim pieruna czasie. Pieruna już jest fertisz najlepszy, a to jest gryfne. Powiem wam, że na tym pieruna hardkorze to... o, chciałeś powiedzieć, że się gra łatwiej, ale się nie gra. Nie, pieruna nie. Ja już wolę szpileć chyba na tym zwykłym. Pieruna, tutaj, żeś odpowiadał tej mapie z Battlefielda, nie wiem czy wiecie, która to jest taka mapa, że tam pierunie blachowe jest wszystko takie. Jakieś takie, nie wiem jak to się nazywa. Ale myślę, że wiecie o co mi chodzi. Do not disturb. No, pieruna zaś upfall, nie. Jorzech jest einfachowy jednak. Jorzech zawsze go dość, ja się nie daję do szpilania w to. Pieruna tak wartko śmigałem wszystko jakby zdupioli na kole, że to godał. To się nie da ogarnąć, hopy. Hopy baby, to się nie do. Luś, ledwo jak wleziłyśmy, jak to dupi w plecy. Padniemy na basa trochę. O, pierunie, jakiś tam szmatrylok podleciał. Ja tak nazywam te minie skaczące szmatryloki pieruńskie. Nie cierpia ich. O! Ktoś tam zabutlował fest. Z giwery jakiejś. O, pieruna! A, żech się za późno zorientował. No nie ma przebocz, pieruna. Nie ma przebocz. Paciulok.
Ten taki globus tu fajnie zadupił, tak w tym lewym rogu, nie? Znaczy globus w sensie globus, nie kalfas, nie? To jest fajne. Możemy się położyć. Wiele ludzi kaj gra. No, w Deutschlandzie Pierunie gra. Wiele ludzi. Nasz Heimat, nie? Deutschland Pieruna. O Tannenbaum, wie treu sind deine Blätter. Pieruna, jeżeli ktoś pomyślał, że to nie był widz, to ja nie chcę go widzieć na oczy. Ani się spojrzeć na niego nie chcę nawet, Pieruna. Proszę mnie Szwabem nie nazywać. Ale gorolem też nie. Działchy chłopie, ponadupiamy się, coś czuja? Czuja też Abfall. I obieramy Pieruna moja najulubieńsza giwera. Znaczy ja wam powiem tak, gra jest fest gryfna i dzisiaj fajna, nie? I to jest według mnie jedno z lepszych Pieruna Call of Duty, jakie wyszło do tej pory. Ale z drugiej strony ten silnik, Pierunie, ta grafika, to wszystko już jak się pożycie, to już nie jest zbyt takie, no wiecie. Znaczy idzie na to pożyć bez żigania cięgiem, ale generalnie no, to już nawet nie chodzi o sam wygląd. I no Pieruna, o, masz taka Berna, Pierunie, nie? No to nie możesz tej Berny nawet stuc, Pieruna. I to jest trochę takie, no, einfachowe. O Pieruna, co to jest? Nie, Pieruna, nie strzelamy, zaraz będziemy mieli drugi Czernobyl. Akcja jest Pieruna wartko, nie, no trzeba zadupić, bo Pieruna kto basem cioro po glebie, no to raczej długo nie pożyje. To nie jest Battlefield. Chociaż z drugiej strony Battlefield to też nie jest Armored Assault. O, żech widział chyba Gorola. No Pieruna! Pewnie medalikosz. A czy ja Częstochowa bardzo lubię, byłem na pielgrzymcy, nie wspominam tego miło, ale no. Medalikosz! Albo Gorol. Czy medalikosze to Gorole w sumie. Ale ja Pieruna nikogo nie obrażam, to sami no takie wice, nie, ja mam nadzieję, że wy to wiecie. Tu się boję się tego momentu, nie wiem czemu. Boję się położyć za ten winkiel, Pierunie, a wyjść obok te takie Pieruna glajzy, czy co to jest, to już w ogóle mam stracha. No ale pójdę. O, Pieruna, a nie, to nóż. To jest nóż porządny, Hannes. A, Pierunie! To grzech czuł. O! Pieruna. Co on gadał? UAV inbound. Trzeba mieć pozór Pieruna, a nie potem śliptoć. Co to jest, ja się pytam. Czy to jest przedszkole? No może i o. Ciepniemy tym blinderem. A mórz! Hachorze! Execute the traitor. Cimri. No! Pieruna! Inbound. Noż, nie noż? Pieruna nie wiem. O! No to grzech czuł też. Anka, jo? O! To jest Pierunie taki szpil. Oni se wezmą te perki, Pierunie, nie butlują. Ja ich nikaj nie słyszę. Nikt mnie tu mojej mamy nie obraża. Pierunie gramy na komputerze, nie na konsoli. Jak tu żyć, panie premierze Pieruna? Na pewno nie tak. Gorolu. No coś czuję, Pierunie, że dzisiaj killstreaka nie będzie. No o fligerze możemy zapomnieć. O jakimś bombowaniu ze fligera to już w ogóle. O, na basa. Kaś tu biał. Godą wam. O! Pieruna! A żech się wystraszył. Daj pozor, hopie. O, nie dawaj. A, pożyjcie się na to. O!
Dopiero na 3 pod rząd to już by było za wiele, myśla. Ach. To nie jest film. To jest życie. Pieruna, jak tak można? No pieruna, tak więc skończyliśmy grać w Call of Duty. Piękny czas nagrania w Call of Duty, co innego można robić bezpolednie. No bezpolednie i no można grać, co innego, przecież nikt nie będzie uczył, nie? Tak więc pieruna, życzę wam wesołych świąt, ale film o tym jeszcze będzie na pewno. Który jak wam obiecał na 1000 widzów. I pieruna, trzymajcie się. Wodzionka, wodzionka, wody szklonka.